Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi aji bi ekta duita job share kuribo, video end tak sabi. Aro channel te notun ase koile subscribe kuribi aro like kuribole napahoribi. Next vacancy, Reliance Jio job vacancy 2023. Yate vacancy bishi ulai kena ase aro online registration hobo. Name of department, sale distribution, business operation, engineer technology, IT and system, customer service, operation, the supply chain, finance, complaint and accounting, admin service, product management, human resource and training, purchase and contract, marketing, legal and others. Selection process, application tu all Indian hobo, aro male and female both apply kuribo pare. Limit hobo 18 to 60 years apply kuribo pare. Application fee free hobo. Fresher hoile bi apply kuribo pare. Aro education qualification tu pass, 12 pass, IT, diploma, degree etu khan hobo. More detail aro registration kuribole official website career.jio.com tate jai kena details sabo pare aro registration kuribo pare interest thaka khan. Next job vacancy, GMRC, Gujarat Metro Rail Corporation, recruitment 2023. Yate vacancy bishi ulai kena ase. Station controller, train operation, customer relation assistant, junior engineer, maintainer. Pay scale khan yate mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. All total vacancy tu 424 hobo, aro online hi hobo, aro all Indian apply kuribo pare. Job type tu railway job hobo, metro laga. Selection process, written exam and oral test. Skill khan tu mention kuri kena ase. Job location tu Gujarat te hobo. Age limit ase 18 to 28 years. Aro application fee general 600, SCBC, OBC 300, SC, ST rupees 150 hobo. Aro etu online by credit card, debit card, net banking etu khan para hi kuribo. Aro qualification tu hobo 10 pass, ITI, diploma, degree etu khan hobo. Etu start hua tu 10 May 2023 te shuru hoise. Last date tu 9 June 2023 te hobo. Exam date tu July 2023 te hobo. Aro online registration kura time te kuntu post te apply kuribo, mention kuri kena ase, tate mention kuri kena ase, aro helpline number sob ase, Gmail khan ase, more detail call kuri kena bi hudibo pare. Next te ahibo, etu RBI laga ase. Etu start kura tu 9/6/2023 te start hoise. Aro vacancy tu alag alag categories hisab para ulai kena ase. Age limit ase aro qualification khan, experience khan yate mention kuri kena ase. Aro etu laga last date tu 9/6/2023 te etu last date hobo. Under para kunuba interest thakile eligible ase koile registration kuribo pare. Next job vacancy, etu Indian Post Office laga ase. Aro etu la last date tu 8 June 2023 te hobo. All total vacancy tu 12,828 hobo. Aro yate alag alag state hisab para mention kuri kena ase. Aro qualification khan sob mention kuri kena ase. Sabo pare zoom kuri kena. Etu laga last date tu 11 June 2023 te last date ase. Kunuba interest thakile 11 June under para registration kuribo pare. Start hua tu 22 May 2023 te start hoise. Vacancy National Thermal job bishi ulai kena ase. Etu la last date tu 22/6/2023 te last date hobo. Yate sob mention kuri kena ase. Qualification khan aro pay scale khan zoom kuri kena sabo pare. Etu laga website tu www.ntpc.co.in tate jai kena registration kuribo pare aro more detail check kuribo pare. Next vacancy airport laga job ase etu. Salary khan yate mention kuri kena ase. Qualification khan 10 pass, 12 pass ase, etu khan mention kuri kena ase. Age tu 18 to 32 years hobo. Moi la last video te moi update kurise official website tate jai kena registration kuribo pare. Next job vacancy, etu SSB laga hobo. Etu laga last date apply kuribole tu 18 June 2023 te hobo. All Indian apply kuribo pare. All vacancy tu 1656 hobo. Aro alag alag categories hisab para sob mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Interest thakile SSB laga official website te jai kena more detail check kuribo pare aro registration kuribo pare. Next job vacancy CRPF laga hobo etu. Central Reserve Police Force laga. Etu laga last date tu 6/6/2023 te hobo. Aro all Indian apply kuribo pare. All total post tu 251 ase. Etu laga official website, CRPF laga official website te jai kena registration kuribo pare. Next job vacancy, etu railway recruitment laga hobo. Etu la last date tu 8 June 2023 te last date hobo. All Indian apply kuribo pare. Qualification tu 12 to ITI. Etu khan apply kuribo pare. Categories hisab para ulai kena ase. Aro 10 pass over apply kuribo pare. Interest thaka khan nimite over the website ase, tate jai kena more detail check kuribo pare, registration kuribo pare. Next te hobo Indian Air Force laga ase. Etu olop clear nai, zoom kuri kena sabo pare. Etu la starting date tu June 1, 2023 te start ase, aro last date tu 30 June 2023 te last date hobo. Aro interest thakile etu under para registration kuribo pare. Aro admit card aro exam date khan tu next day date kuri dibo. Te mention nai. Total post tu 278 ase, yate sob mention kuri kena ase. More detail official website te jai kena registration kuribo pare aro check kuribo pare. Next job vacancy, sale management laga ase etu, aro experience tu 5 years hobo lage, aro salary tu 75,000 over ase, incentive tu 20,000 to 25,000 pabo, aro location Kohima te hobo. Kunuba interest thakile more detail call kuri kena hudibo pare, aro resume mail di pathabo pare. Next job vacancy, Government of Nagaland. Yate dosta post ulai kena ase, aro qualification khan, post khan yate mention kuri kena ase, aro salary khan. Kunuba interest thakile 31 May 2023 under para registration kuribo pare, aro more detail call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, computer science teacher ekta lage, ekta post ase, aro location tu Dimapur te hobo, aro pay scale tu 15 to 25 hobo. Kunuba interest thakile resume Gmail te pathabo pare. Next job vacancy, etu assistant professor laga ase, aro location tu Chümoukedima te hobo. Interest thakile resume Gmail te pathabo pare, more detail call kuri na hudibo pare. Next vacancy, civil engineer for a construction firm. Fresher hoile experience hoile apply kuribo pare. Mota lage. Kunuba interest thakile Gmail te CV pathabo pare. Next job vacancy, yate post 12 ulai kena ase all total. Chief Legal Aid Defence Counsel, Deputy Chief Legal Aid Defence Counsel, Assistant Legal Aid Defence Counsel, Office Assistant, Receptionist, Peon. All total 12 post ase, pay scale khan mention kuri kena ase. Kunuba interest thakile more detail official website te jai kena check kuribo pare. Next job vacancy, Business Association of Nagas. Job ekta ulai kena ase. Salary tu 70,000 hobo. Place tu Dimapur te hobo. Kunuba interest thakile resume pathai dibo pare Gmail te. More detail website te jai kena check kuribo pare. Next job vacancy, teacher post ekta ulai kena ase. Aro experience hoile fresher hoile apply kuribo pare. Qualification tu mention kuri kena ase. Aro location tu Dimapur te hobo. Interest thakile more detail call kuri kena hudibo pare. WhatsApp number te CV pathabo pare. Thanks for watching. Aro next din notun notun update di thakibo. Video sai thakibi. Bye bye. See you next video.